khlai rwkha. Ha sakani thwi muru muru jabra thangsa phikha. Kuchuk nokha sa chumui sompirwi watwi khe kwlai rwkha. Ha sakani thwi muru muru jabra thangsa phikha. Twima twisani twi kwchamno twi, twi kwtal kochok laikha. Goria sokphai ukha, ha saka tangbwla chengsa ukha. Twima twisani twi kwchamno twi, twi kwtal kochok laikha. Tangbwla sokphai ukha, ha saka Goria sokphai ukha. Bisi kwcham pai, bisi kwtal phai, Goria sokphai ukha, ha saka tangbwla chengsa ukha. Bolong gwnangwi bwlai rotomwi khumbarwi motom tikha. Moduni bagwi kosom bong bwrai kangkhung duli nani nangkha. Bolong gwnangwi bwlai rotomwi khumbarwi motom tikha. Moduni bagwi kosom bong bwrai kangkhung duli nani nangkha. Jat mungsa pai manya, jat thwgwi tokrok. Mungsa pai manya, jat thwgwi tokrok. Pungphilma khwna ukha. Goria sokphai ukha, ha saka tangbwla chengsa ukha. Mungsa pai man Agartala Astobol moidano tabuk Goria Festival tai Food Festival choli tongo. Chini Tiprasa rokni wngwi oro tini narwai inaugurator chini bubagra phaina tongmani phaimaliya, bo Delhi o thangjak hinwi saimankha. Tabuk Deputy CM phainai, tai chini Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia phainai, tei obono pandano chengsa rwnai. Panda chengsanani swkang chini rwchapmung kwrwng chini takhuk Sodagar Debbarma bo rwchabwi tongo, omo wngkha chini Agartala Astobol moidano tabuk panda choli tongo. Jottono Tiprasa rok achuklaijak, o gana gini tongnai chini Tiprasa rok. Ata kaisa rwchapmung rwchapna nai tongo, belai kheno rwchapmung famous rwchapmung Jadu Humale kisani kok ya hwnmani. Yang oro rogo iko awang bangwi rok, gudok rok, chakhwi rok, mosdeng rok pai chalaimani borok dol dol. Kwbangma iko food festival ni je kisa misa tongmani. Kaham no? Abo khe food festival no hwnsinani iko chini borok rok kakai hangjak rok tongo, awang bangwi rok, mosdeng, wahan mosdeng rok, pun rok, kwbangma khwlaijak, aboni bagwi borok o jaga o pai chalai tongo kwbangma. Belai kheno kaisa tongthotok hwnwi mano, chini borok mamang srai srai. Tini kwbangma o jaga o Astobol moidano kwbangma chini rwchap kwrwng rok bo phai. Chini takhuk Biswanath tini no Bangladesh ni phai sok paikha. Hwnkhe chini takhuk Biswanath Bangladesh ni phai sok paikha, bo tini Astobol moidano kok malai rwano. Hello, nwng to tabuk no Bangladesh ni phai sok paimani, bahai ma tongkha Bangladesh o sagra de? Bangladesh ang nai se settle thana muchung. Tamni bagwi? Aswk no tongjak ama kok ta. Hwnkhe bahai ma tongkha, mane program Borokni hamjakmung, ayang narni Bangladesh ni chini takhuk bukhuk ni hamjakmung, borokni chwng bai kwrwngna muchungmung, abono ano belai khe kobor khlaikha. Ang haini bagwi thwiya tongkha khe ang uram uram thangwi berai phainai, ang sudu rwchapnani bagwi simi thango amo haiya. Thangwi ang beraiwi borok bai ang halok narwknai, borokni pandao ang thangnai, chini ayangni pandao borokno tubunai ang omo hai khe bwkhao phan phanjak tabuk. Aw, belai belai kheno kaham kok hwnkhe, o nwng arengni Bangladesh ni kiphilwi phaikha hwnkhe no nwng ano kaisa kok thaisa sapaikha, Bangladesh ni je band rokno bo haino khali khe tubunani chai tongnai rok mani abo bahai bung boktwi nini bwkha bahai masong. Aw, jago tong abo to nwng bai no chaplaijak. Tumung jora chwngno rwkha hwnkhe, jora chwngno logi rwkha hwnkhe chwng 100% chai tongnai, chwng Bangladesh ni band no tubui chini Tripura hasteo program khlai rwphainani. Chwng cultural exchange. Activities exchange, omo hai khe se chwng khlai laina nango. Borok ni yang chwng thango, borok chini yang phaio, hai khe se chini rwchapmung kwmajak, kokthai kwmajak no chwng kisa mana hwnwi ang kha chongo. Hingkhe haini bagwi nwng bai ang jeta achuklai kok salaimani, abo ang aro thangwi experience wng bukha, chwng actually chwng oro simi rwchabwi tongwi wngya, ba Bangla ni rwchapnai rok bo borok ni desh o simi rwchabwi tongwi wngya. Chini o kok mani kok no jodi pirnani thango wngkha khe chwng sudu Bangladesh o simi ya, je chini Kokborok basa basi tongo, chini Kokborok je sanai rok tongo, a jaga o thangwi, a thaio thangwi chwng omo hai kheno chwng cultural activities exchange khainani nango. Borok ni ayangni kwmajakno chwng nanai, chini ayangni kwmajakno chwng borokno tisa rwnai, borokni ayang kwmajakno chwng tisa rwnai, chini ayang kwmajakno borok tisa rwnai. Ang onekta nukha, jemon boni ayang thangwi kok kwtal kwtal khwnamani tongo. Hingkhe borok bai kok salai phuru hwnkha khe chini ayang je kok tongo, boni ayang kwrwi, omo hai rok tongo. Hingkhe aborokno chwng mo hai kheno chini kok kwmajakno chwng tisanani ekta sujuk wngnai. Haino din Bangla, din hai khe sal Bangla, salo beraiwi aswk bai tongya. Ang tabuk ani bondhu, ani yar, ani kiching nogo thangwi berai phaikha, aswk bai simi ya. Mohai huge program rogo chwng amtwi kok rok salaikha hwnkhe chini tongmung kwmajak, chamung kwmajak, kokthai kwmajak, aborokno tisanani phan manani hwnwi ang kha chongo tabuk. Oh, belai belai khe hambai chini takhuk Biswanath no, abo belai kheno tongthokjak Bangla hao thangwi. Hingkhe aroni borok rok bai ba kwtal borok rok bai kiching khlai khawi khai paikha. Kwtal kwtal borok bai ang sinilaio omo haiya. Facebook ni bisingtwi kwbangma sinilaijak. Social media ni bisingtwi ang borok bai 40, 45% borok bai ang sinilaijak. Kok salaio, phone twi kok salaio, hai khe ba chwng message twi chat, sorry, chatting khlai laio, omo hai rok. Hingkhe aro thangwi borok bai face to face malaiwi, abo bisi kwcham sinijak hai ma tongkha ta. Kwtal khe manwi ma haiya. Kwcham, kwcham sinilaijak phano, adino khe IPL, tau job program o hwnkha hwnkhe thangwi sakbang malaimani bagwi tongthok kha ta. Oh, Facebook bai simi malai tongmani, sak baithang malai khe ekta teibo bwkha kha khulugwi srai srai khe kok salai mankha. Hingkhe sai mankha je i kubui no Facebook o je sawi bwkha malai tonglaimani soi soi malai laikha hingkhe i abo, a bwkha haino ma tongo na. Ekta kisa interesting fact tamo kha da tong. Chwng onek somoi tamo Facebook o chwng jephuru chatting khlai laio, sudu Facebook simi ya, WhatsApp twibo chwng chat khai laio, Facebook twibo chat khlai laio. Aphuru kok silai thani bo. Borok ni ayang tabuk kaham de tong hwnmano borok, suppose borok chwng kaham de tong hwnwi sini borok kaham se, borok gam de tong hwnwi sini. Hingkhe onek somoi kwtal kwtalo problem wngkha bujilai thani. Hingkhe tabuk thangwi borok face to face kok salai phuru wngkha khe amo hai je kwchaui tongmani, bujiya wng tongmani, a kok rok srai srai khe bujijak, bujijak twi thango ta. Oh, oh, oh. Nwng tabo ani se swkang thang phaijak, amo hai experience tei kwbang khnani ang kha tongo. Aw, na, abo Wngo kisa kisa abo sini oro bo haino, sini hao bo haino. O bono tamnai district wise kisa kisa kok rok to phero. Ang khe to borok to Kokborok mani kok, Kokborok sawi bujio. Ang khe aro thangwi bo o ha ni haino ma tongo. O ha kwcharo je bera tongmani, katatar tongmani eba khe ba buini ha hinwi wansuk wansuk jagya, ama haya da? Ha bo se, buphang se, toksa toktwi se. Ani kamio se ang program khlai tongo, mai se ma tongsio. Aw, aw, jemon chwng aw. Tripura ha se guri chwng jaga jaga program khai diba. Aw, aw, hinkhe aw. Aro thangwi program khaima se omo bang, just like Khumulwng amchai program khaima hai se ma tongsio. Ama hai ma tongkha ta na. Aw, belai. Khananai chini borok mang hwnkhe. Aw, aw. A jaga o kunu problem kwrwi khe ta. Tamo khe kaisa bwkha dukhu nang kha. Ang puila thangmani, puila rwchabwi mani. Borok aroni organizer rok. Koyekjon khoroksa khoroknwi chini takhuk song khai demand khlai paimani kok ta bo. O je kaisa kok Tripura ni kaisa kok kwrwi diba theme song kaisa Theme song. Abo nwngno composition khaimani. Nwngno swnamna abo. Aw, aw. A rwchapmungno rwchapdi hinwi sapaikha. Hwnkhe abo takhuk Joyento no bo sakha na. Hwnkhe abo ignore khe thangkha ta. Hwnkhe ano sapai phuru hwnkhe ang tangsa phano handle naisini hinwi uansukha ang. Acha. Aphuru khe tamo wngkha abo jora kom, jora kesepni bisingo abono karwi alka rwchapmung rok ma rwchaplaikha tei. Oh. Next rogo je thangnai chini Tripura hasteni joto rwchapmung kwrwng rwchabwi tongnai takhuk bukhuk song norok tumung thangkha hwnkhe o rwchapmungno rwchapnani bagwi chaitok laijabai di, ang thangkhe to ang obviously ang chaitoknai je ani kok, nini kok, nini kok, ani kok. O rwchapmungno borok tamoni saka no, o rwchapmung jemon chini Bharatborshoni jatiyo songit, amo hai khe se khlainani borok muchungjak sio o rwchapmungno. Aswk khe borok Bangladesh ni chini takhuk bukhuk song chini Kokborok sanai, borok o rwchapmungno aswk khe hamjago. Hai se na, hingke nini o khuktwi ang, nini khuktwi o kokno khnaui ang as a composer hisabe, lyricist hisabe belai kheno proud feel. Belai kheno tongthokha. Na, na, bo proud feel khaina to dabi dabi. Ar samung to hao khlai ar samung to dabi dabi. Hai se na? Aw, belai belai khe hambai nono. Hingke belai kheno khatungkha, nwng bo thang phaikha ba. Nai tongnai joto takhuk tei bukhuk jana ang just uskango thangwi program khai phaimani, abono just norokno ang share khaimani se. Audience rok to bwswk kaham, abo hor bai sal. Chini oro local ni audience bai, aroni audience rok hor bai sal different. Difference na, abo bahai khe di. 10, 10,000 hwnkha wngkha abo kom se sawana hai ma tongo ang, mane aswk field kotorma kupulung. Ar aro bisingo borok. Borok ah jaga hoi holla wnglaiya, achugwi thaske program nailaiya. Tei last o digo cherai rok enjoy khlai laikha kisa aswkno. Program paikha, program paikha se. Aro tei taksa tei taknai hinwi jala rok phainai rok kebo kwrwi. Oh, oh, oh. Hingke norok emne bwswk jora rok le panda ma khailaikha? Panda tongkha prai 12ta moto. 12ta jora rok khailai na? Karon abo khub discipline tongo na? Discipline, super. Mani una borok okra rokno, borok leader rokno. Belai, abo okra rokno manina se nango. Chwng, ang, nwng, chini bwsa bwtwi, chini next generation, chini chwng bai baksa tongnai rok, tabukni youngster rok, borok mani borok abono thangwi nugwi kha hwnkha hwnkhe borok bo kha bachai phaikha ba swrwngkha mung. Chini oro bo respect rwo, okra rokno tamo riyang na bo le rwo. Hwnkhe abo to sob yak to somai ni abla jago tamo. Hwnkhe yesi, sorry, yaphani joto yesi somai ni ya. Oh. Abo tongnai no, somajo kaham tongnai, hamya tongnai. Tamo khe chwng hamyano kwbwi kahamno romnani nangnai, obo se ani montro hwnkhe. Oh. Belai belai khe hambai chini takhuk Biswanath no. Bo belai kheno kha khaio tongthok kana. Bangladesh ni tini no thaisingo no kiphilo. Phiya ba o jaga kaisa panda. Haino hai Goria Festival chini Astobolo Pantwi Club Society bai tai Ragini Hukumu Bodol. Ragini Hukumu Bodol to nini no aboni bagwi, Na, da koto maba ni ya. Ragini Hukumu Bodol abo ang je society bai, ta, dol ni ta. Society bai samung khlai tongo, aroni ang GS hisabai tongo. Haini bagwi no ang ani program aro schedule khlaijak, program narwkjak. Haini bagwi ang tini Bangladesh o enjoy khai tongma khamung, taisa chini takhuk bukhuk bai ang taisa chalai khamung, berai lai khamung, mai tongma khamung. Haini bagwi o program tongmani bagwi ang yakarwi kharwi o program o attend ma khlai kha. Omo se kok khe. Belai belai khe hambai nono, hwnkhe tabuk oro to crowd o borok chini borok mamang Tiprasa Agartala tongnai rok chini Tiprasa rok, nwng nugwi mankha na, iko yang bwswk bangwi tongkha awang chanai rok, hwnkhe iko stall bahai ma tong sagra di. Na. Naidi, tabuk chini borok rok, chini borok rok bwkha kuwar. Ani Astobol, ani mani kok, ani sri sitini mwtai, ani sri sitini mwtai no rwgwi kaisa program wngwi tongo. Aro ang tangwi naiya khanai ba. Tangwi naiya nogo achugwi tongnai. Ai ini phanthoni jotono khabrum phaijak. Teibo phainai borok. Rangchakni ta borok teibo borok phainai. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, rangchakni takhuk tei bukhuk song chini Astobolo tini Goria Festival choli tongo. Nwng tabukbo Agartala o je tongnai rok nogo achuk tongnai eba TV ni bisingtwi chini oro kwbangma chini Kokborok media rok phai sokbaijak. Borok bo live khlai tongo Swrangchati, Chini Khorang. Amo hai kwbangma borok khlai tongo. Nwng hai phano nogo achuk tongnai chini rangchakni takhuk tei bukhuk songno tamo saklaina muchung, tamo sana muchung? Ang omono sanai, phaidi dadak sidak naisik lai, kok salaino, kok rwchap laino, chini rwchapmung rwchap laino, tai oro chini chamung, chini traditional, chini sri siti o je chwng manwino swnamwi chai phailaimani aborok swnamjak tongo, aborokno oro phaiwi khoksa khoknwini paiwi chawi enjoy khlai thang painani bagwi ang ani takhuk bukhukrokno koinai Agartala bisingo tongnai takhuk tei bukhuk songno. Oro kwbangma borok swihori singhori tongo, bo jaga o panda choli tong hwnwi nwng kisa kaham khe saklai rwla. Au, nai tongnai joto takhuk tei bukhuk norokno puilano sanja kaham. Tini Astabal ground hai khe ba tabuk kwtal khlaiwi Vivekananda Moidan hwnwi chwng saimano Agartala. O ground no hai khe ba o thaio chwng panda kaisa khlaiwi tongo. Chwng panda khlainai rok wngkha Panda Sporting Society tai Ragini Hukumu Bodol gwdalwi chini o program khlaiwi tongo. Program wngkha Baba Goria no twi chwng kaisa oro ter khlai laimani. Oro chwng rwchapmung rwchapkha, chini mwsamung mwsakha, agini kwcham rwchapmung, traditional rwchapmung rok, traditional rwchapmung rok chwng phunuknani hai khe ba phalnani, je phalnai rok phalnani mai khe chwng sep khlai rwkha. Haini bagwi je nai tongnai takhuk tei bukhuk bar bar sa chwngno phaidi, Astabal Math hai khe ba Vivekananda moidano. Norok tumungno phainani muchungwi tongo, nainani muchungwi tongo. Chwng bai baksa kha bai kha miliwi chini panda nainani muchung tongo khe norok nogo tongya. Please, norok phaijabaidi Astabal ground no hai khe ba Vivekananda moidano Agartala hambai jotono. Gautam Debbarma, Secretary Panda Sporting Society, Kirok Kumar Debbarma, bono bo kobogo stage saka o kanani bagwi. Chini tini panda chengmani bwkhak thangwi tongo. Tripura ni Upomukhyamantri Shri Jishnu Debbarma. Joto bachawi tongo, amsalainai phai bono. Jotono sokphaijak kwbangma o jaga. साथ ही हमारे आज के विशिष्ट अतिथि श्री मेवा कुमार जमातिया, Chwng yango nugo. जनजाति कल्याण विभाग। Norok phai naiphai mano Astabal moidano haino hai tei bisa rwchapphuru, rwchapphuru chwng malainai tei bisa tabuk panda chengwi tongmani bagwi tabukno mwthak rwkha haino hai tei bisa live khlainai rangchakni takhuk tei bukhuk song ani mare kiching songno belai belai kheno hambai. Chini Panda Sporting Society ni advisor, chini swikwrwng, hayung, chini hapang beremni, chini bosong beremni sorok manjak borok nang Chandra Tripura Singh bo phai tongo, bono bo chini hayung achuknani bagwi kobokjak. Susmita, Momita, Priti, Riya.